Lauren Catrys ydw i, a nes i sefydlu busnes fy hun yn ddiweddar gyda Help Busnes Cymru. Nes i byth feddwl y byswn i'n gallu sefydlu busnes ar ben fy hun, ond i ddim yn meddwl bod i'n berson digon hyderus. Nath Busnes Cymru helpu fi gymaint gyda'r ochr ariannol ac o ran ymchwil i'r farchnad, y pethau nad oeddwn i'n meddwl y byswn i'n gallu ei gwneud. Heb Busnes Cymru, ni fyddwn ni lle ydw i nawr, felly rwy'n wir ddiolchgar am yr holl gefnogaeth fi wedi cael.